Bersihkan noda minyak dengan anti noda minyak dari Oxy. Yang pertama, kamu bisa siapin sikat dan juga anti noda minyak. Terus, tuangkan secukupnya cairan anti noda minyak ke area baju yang terkena noda minyak. Kemudian, kamu juga bisa menyikatnya menggunakan sikat secara perlahan hingga noda minyak itu hilang. Setelah selesai, jangan lupa bilas dengan air bersih sebelum dimasukkan ke dalam mesin cuci. Itu dia tips gimana cara menghilangkan noda minyak pada baju menggunakan anti noda minyak dari Oxy.